Shalom, terima kasih ke Rebecca ti udah macha ayat daripada John bagi 19 ayat 28 ngagai 30. Lalu dia iya madah maya Jesus deregang, ya aku meri belakang maya Jesus deregang ari pukul pagi ari pukul 9 ngagai pukul 12, ari pukul 12 ngagai pukul 3, okey. Maya nya Langit chelum, awan nya mampul menua di di Jerusalem nya. Nya alai meh nya nadai orang ulih meda nama. Nyu malam meh nya laban nadai bisi panchal mata panas. Meh nya lah Jesus lalu ngangau ka apai iya. Okay. Ngangau ka apai iya lebih ngasai ke pemedis iya. Ilai ilai lama sabatani. Apai, apai nama kebuah nuan ninggalka aku? Ya, nama kebuah nuan ninggalka aku? Dia Jesus dari laban roh ketuhanan ya udah nadai enggau ya laban tubuh ya penuh ari kuasa dosa kitai. Ingat ke ni, Allah Taala enda ulih begulai enggau dosa. Nya alai Allah Taala ninggalka iya. Ya. Uh, roh Allah Taala, that is uh, God Spirit left him. Alright, nya iya mengangau, Ilai, Ilai, lama sabatani? Apai, ke nama kebuah nuan ninggal ka aku? Aku pedis. Okay. Nya kitai meda au, laban pemedis nya meh Jesus nyerah ke diri empu. Ngena ke diri empu. Kitai nemu bedau tu iya dipalu, iya diludah, iya ditampal, iya disipat. Sipat nya au, sipat ke kena orang nya, iya nya baka sipat ti kena orang ba prison diatu. Au enti sekali iya nyipat, ti iya narit isi pansut. Okay, aku nemu laban aku udah meda nya. Maya aku agi gawa suba aku kala mai bala nembiak aku au ngagai prison nya, ngagai nama nya ngagai uhh rumah jil lalu sida mai kami meda okay, abi orang udah dipalu. Sekali malu tarit nya mai kulit enggau isi. Nya meh orang kena kena orang malu Jesus. Udah dipalu. Okey, dia kita meda kini ko iya bejalai ngesan regang iya. Datai di regang, datai di Golgotha, tempat orang ke mati, tempat tengkorak, that's a correct word eh. Dia orang lalu mantang jari iya. Imagine jari iya dipantang, kaki iya dipantang munyi ko lagu kita tadi, okey. Orang ngangkat ke iya masuk ke cross nya dalam nama nya dalam lubang nya. Bayangkan pemedis nya. Ya, bayangkan pemedis nya. Tang Jesus ngasai ke. Jesus ngambi nya. Okey. Udah nya baru iya madah, Ilai, Ilai lava sabatani. Apai ke, lapa nuan ninggalka aku? Orang dia meda, oh, gila iya tu. Enti enda nuan selalu ngelepaska dia tu lepasan nurun nuan ari regang nya. Lalu Yesus ngasai tempu aus lalu minta ai kita ninga dalam dalam Bup Kudus. Lalu dambi sida iya nama nya ku kita hyssop. Ya, nama kita tadi dalam Iban? Kerang something like that. Uh, never mind, kita nemu kita hyssop ke ku lengkah sida vinegar cuka masuk irup. Udah nya baru iya madah udah siap. It is finished. Lalu iya nyerahka roh iya ngagai apai iya. It is finished. Diatu udah siap. Udah habis. Habis nama. Mayuh orang madah, oh nya meh laban dia udah mati nya nyebut dia empu dah habis. No. Pematian nya lah diatu ngasuh kitai bisi 2 bilion over orang Kristian di dunya tu. Amen. Amen. Berapa orang amai ke nemu Allah Taala Tuhan sapa. Ya. Nya alai iya madah. Lalu nya alai maya maya soldier madah, nurun nuan. Enti amai nya nuan, enti nya amai nuan, nurun nuan. Kata-kata sudah selesai membentuk salah satu tujuh perkataan yang di salib. Oh, siti ari iya, it is finished. It is finished. Tu meh siap nadai bisi ketuai pemimpin dunya tu kala nyebut nya maya sida mati. Nama kebuah? Laban pengawa sida enda habis. Everybody live an unfinished work termasuk kita empu. But it is only God Allah Taala empu nyebut. It is finished, siap. Okey, siap. Nadai agi pengawa aku. Pengawa Iya ke ngelepaska kitai dalam regang nya udah siap. 33 taun udah siap. Nadai agi ibuh kitai nambahka iya. Ni ibuh ke kitai enggau enggau penemu kitai, enggau pengering kitai, enggau idea kitai ngereja pengawa nya awakka kitai dilepaska. Ni ibuh laban semua nya enda ulih ngelepaska kitai. Tang laban Yesus madah udah siap, iya udah nembuka pengawa nya. It is done. It is finished. Alright? Lalu meh nya, au, maya nya meh, munyi ku madah tadi. Sida sedadu madah, nurunlah nuan. Nurun. Enti dia amai, amai, amai nama nya, amai Allah Taala. Puji Tuhan. Jadi ya. Jesus enda nurun ari regang dalam Mark bagi 15 30. Jesus enda nurun ari regang nama kebuah? Enti Jesus nurun ari regang, nibuh kita datai manah nama itu. Ai begitu. Betul nya? Enda diguna. Tang laban Jesus ukai datai din ka nurun ari regang. Nya meh destiny iya di regang. Okay? Nya meh destiny iya di regang. Lalu iya madah it is a great word mina dalam Greek dikumbai iya teleo. Teleo reti nya abis. Finish. Okay. Ni buah agi kita nambah. Yang penting diatu kitai sebagai orang Kristian nerima enggau pengarap kitai. Dosa kitai, kuasa ti petang dalam dunya tu, kuasa ti gelap udah alah. Mina kitai minta ngagai Jesus, aku nerima nya. Aku nerima perkataan, aku siap nya ba iya. Okay? Kita merening mimit aku bisi empat point nyebut pasal nama kebuah iya nyebut finish out. Lalu enti kita meda dalam Leviticus ya, maya kelia enti orang Israel bisi berdosa, sida deka mai domba sida iya. Okay, mai domba sida iya ngagai priest ataupun imam lalu datai ba imam ba nama nya kumbai kitai bait Allah okey datai ba ketua imam eh bukan ketua imam tu imam aja okey lalu imam ngasuh orang nya laban sida tiap-tiap siku orang mai domba lalu orang nya migai pala domba priest migai pala orang nya lalu priest lalu besampi oh, berdoa. Nama ku ba bedoa, awakka semua dosa ti bisi ba orang nya transfer ngagai domba. Udah nya domba disembelih. Tang tiap-tiap taun sida bedosa, sida ngereja utai ke sama. Tiap-tiap taun sida ngagai ngagai nama nya ngagai Bait Allah munuh domba baka nya baru boleh. It is in the cycle. Okay, it is in the circle. Udah nya baru udah iya besampi baru nama nya ku kitai nya dong nama nya priest nya imam nya mai ngagai ketuai priest. Datai ba ketuai priest, ketuai priest lah mai piring nya tama ngagai the holies of holies. Lalu bisi siti veil ataupun curtain baka tu. Tapi aku macha dalam dokumen nya, dokumentari iya 3 inci tinggi. Nya alai maya priest tu tama kin, bedau iya tama punggung iya di di ngena luching, mai luching siti punggung iya ditanchang. Nama kebuah? Laban selagi luching nya memunyi reti idup lah imam nya. Laban enti imam nya enda tuchi ceremonially clean orang ataupun bersih daripada rohani nya, iya enda ulih tama. Ingat eh, Allah Taala enda ulih belai enggau dosa. So enti iya kama kin iya empu enda muchi enggau chukup, iya akan mati. Nya alai enti iya mati, nadai agi lalu uchung munyi enda, orang narit bangkai iya. Right. Nya meh kumbai orang veil ti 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 nama nya ti nama nya aku kitai nyebut nya entara kitai enggau Allah Taala. Okay. Tang maya Jesus mati, jam 3 lemai, veil nya pecah. Rintas tau, cari okay. Ari ukai ari baruh tang ari atas ke baruh. Ukai ari baruh ke atas. Ari atas ke baruh. Maya aku prepare ke tu, it never occur to me, enda kala aku ingat ke tu. Tapi dia aku nemu. Allah Taala meri siti revelasi ngagai aku. In my spirit I can sense it. Nama ke ari atas ke baruh? Laban penyelamat Allah Taala ukai ari baruh ke atas. Amen. Amen. Tang penyelamat Allah Taala iya nya ari atas ke baruh. Nya alai kitai di selamatka. Alright. Nya siti. Baka nya meh diatu au. Mayuh kitai enti kitai nemu kitai empu dosa, selalu ngagai ngagai priest. Au ngagai priest. Okay, betul ya? Ha. Sekeda ari gereja kitai ngagai priest. Lalu priest dalam box siti, lalu priest nanya nama dosa nuan, nama penyalah nuan. Oh, malam tadi ya. Aku mencuri itit Pak Ona. Okay. Oh, udah nya baru priest lalu sampi. Oh, sampi ke aku. Awak ke aku dilepas dari dosa. Tang sampi nya mina nya aja. Minggu dudi ke nya aku datai. Aku berpenyalah. Lapa deh? Aku agi ngambi itit Pak Ona. Reti nya it never finish. Alright, then nama ko kita ada atonement is not lama. Ya. Tang diatu kitai nibuh ngagai priest gi amen. Kitai terus ngagai Allah Taala kitai. Allah Taala kitai enggau kitai dini-dini ya. Ah, ya kitai berandau ngagai iya enggau kitai. Iya ninga I'm not sure the word gemulan eh gamulan what is that? Ya, gemulan. Gemulan, yeah. Meri samput eh, minta ampun no. Bahasa aku nak mana. Alah kita gamulan. Kita tahu gamulan, gamulan. Ya. Pergumulan. Pergemulan ya. Kita ngagai lah. Directly, ni buah agi kita melalui priest. Ni buah agi kita agai aku. Ni buah madah ke aku pastor sampai ke aku lawa aku tu. Ni buah you can go straight to God. Amen. That is the beauty of Good Friday. Nama kebuah tirai nya putus. Alright? Okay, tak fail eh. Okay, the next one. Takdir kekal anda ditentukan sekarang oleh apa yang kamu lakukan ya. Okay, let me see ya. Your eternal destiny is decided now by what you do with that finished work. Takdir kekal anda ditentukan sekarang oleh apa yang anda lakukan dengan pekerjaan Calvary yang telah selesai. Meaning, destiny kita empu. Pengujung kita empu. Pengudah kita ninggal ke dunia tu ialah adalah di tangan kita sendiri. Dari mana? Iaitu daripada salib yang telah dikatakan telah siap. Ni buah kita belajar lagi. You don't have to do anything. Bisi sekeda ari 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 dunya. Oh, sekeda ari oh, di dunya itu orang aku bisi maca siti tempat madah. Nanti sida yang ngasih ke dosa, sida malu sida empu. Awak ke boleh penan konon te. Di menua Filipin, ngeregang dari empu. You don't have to do that, amen? It is done. Udah siap bargang. Ni bagi kita merisa ke tempo. Ya. Tang dia tu dalam poin kedua tadi, takdir ada di tanganmu sendiri. Adakah kita yang nerimanya? Nerima finish work of the Lord on that cross. Nerima pengawa Allah Ta'ala, Jesus tidak siap barganya. Nya aja terima kita. Au ni buah kita nusah terima. So munyi ku nama nya point nya tadi madah your destiny is decided by you on the finished work of God. Apa nya sepengudah hidupmu ya destiny-mu adalah di terpulang kepada kamu sendiri. Kalau kita percaya dengan apa dengan salib itu yang telah mengatakan telah siap, maka kita selamat. Amin. Pagi tadi aku bisa posting dalam bahasa Inggeris, mai barang Iban bisa ke berbelian bediah mai aku madah ke bini ku. Tam dalam bahasa Inggeris ku madah, it's done. Alright, all the power that is on the cross, the power of death and nama utai kenyang on nama death, sickness, everything is there. The power of victory is there. Tiap-tiap pagi aku tengah bisa ngenjong ke gebal kita yo. Nya siti hari journal. Tiap-tiap kali aku maca verse, then aku ngasai ke nama te ku Tuhan, then I just journal it and share with you all. Ya. Nya lah aku engkah verse dia, lalu ke baruhnya ianya aku pun journal. Minta ampun. Enti Iban ku enda manah seka kadang bebelit-belit minta ampun but yang penting aku kita ka kita faham. If I do it in English is very short apa nya ba English iti amai ga aku enda pandai sekula pia. Okay cikgu ba. Tapi ba English pe ku nyamai mai aku nyebut nya because few leka it is there. Right? Okay, the next one. Tidak heran ya, setan mencoba selama bertahun-tahun untuk menghancurkan Yesus. Dia membuat Raja Herod begitu iri sehingga dia membantai setiap anak laki-laki di bawah 2 tahun. Pilate natan maya Jesus ada kelia. Okay. Yang ngai meda Jesus ada. Yang ada, they cannot be two kings. Aku enggai share throne enggau aku enggai aku enggai kunsi takhta raja enggau iya. Sapa nya ke Jesus dini giga ke aku awak ke aku nya nyembah iya. Itu bohong nya. Iya deka ngabis ke Jesus. Right. Nya alai iya ngasuh sida nama tiga iku orang yang three wise men in bahasa Israel. Tiga majus eh. Ya. Orang majus. Orang majus, tiga orang majus bukan majus. Tiga orang majus diberitahu, bagi pada aku dini no sida ya. No anak tu aku kan nyembah ya. Sebenarnya ya kak bunuh ya. This one na nama ko kita nya mes temannya kita nya message ya pasal kenya is very good you can see how the Lord ngatur kenya. Okay. So laban sida tiga majus enda temu ngai madah kia lari ke bukai on jalai ke bukai King Pilate lalu madah diatu ke apa aku nan sapa ya semua anak laki ke baru tahun bunuh ari pun kelia. Okey, ari pun kelia. Dunya enggai meda Jesus. Okey, kuasa pemetang enggai meda Jesus. Sida ke ngapus kia, awak kia nadai agi. Tang puji Tuhan, Yesus tetap hidup. Yesus nak mati, amen. Hari ini kita nak mati. 2 billion over orang nemu ya, orang Kristian dalam dunia. Nanti orang nanya Tuhan, how do you know that God is live? God is living? Ketika kita nyawa, I know because He live in my heart. He lives, He lives. Christ Jesus lives today. He walk with me and talk with me and know my narrow way. He lives, He lives. My salvation to impart. You know how much I know He lives. He lives within my heart. Nyanyi aku ninga lagu tu. Asyik lagu air mata aku. How do you know that He's there? He's there in your heart. Amen. Jesus in your heart. Ni buat kita pada how you know. Don't argue with them. How do you know He's live? He's living. He is living in my heart. Nya aku selalu ngangat ngingat ke kita yang jadi kita keluarga dalam gereja kita itu. Right? Jesus live in us. Let it be seen. Awak orang bedak ya. Ya hidup dalam hidup kita. Okay? Siti ke dia, yang madahnya Siti ke cara orang ngapus ke Jesus meh udah ada. Udah ya ada Herod yang udah ya ke siti lagi maya ya mulai kebaktiannya dalam umur 30 tahun. Right? When he started his ministry, nama teng nanggur terbang. Ingat kita? Ya ke nanggur pertama ianya Sitan tem ya, menggoda ya. Baik ngagai padang gurun menggoda ya. Enti nuan namai Allah Ta'ala, anak Allah Ta'ala ke? Tukar nuan bread tu. Eh salah, tukar batu tu jadi bread. If you really God turn this stone into bread. Oh enti orang ke baka kitai dunya kitai diatu nya enti kitai susubuh ulih munyi ko munyi ko orang ke kerja ke kerja ke nama nya kerja ke sawit kena enti nuan. No ti kena ulih aku. That pride creep into our heart. Tang Jesus nyaut nya munyi nya. Kati pasal nya? Mensia ukai idup laban roti aja. Agi baik ngagai tempat ke tinggi. Enti nuan amat Allah Taala aku nemu ke nuan terjun agi malaikat sure ngangkat kena. Betul. Memang malaikat ngangkat ke iya. Tang ka Jesus terjun? No. Jesus is not superman. Okay? Jesus nak nunjuk ke superman. Alright. Lalu dia madah, ketika madah dia, anang nuan muda, eh, how to say, tempted ya, nguji Allah Taala. Lalu ketiga, dia mai ngagai siti menua. Mana tempat menua yang peda? Peda mungkin ke ya. Au. Enti nuan ke besugang ba mua aku, semua yang nuan. Ka Jesus ngambi ya? No. Jesus no. Lari nuan ke, lepas nuan sitan ke. Nuan nadai ulih macha. Rebuke Satan. Nyadi kita meda bedaya-daya. Oh. Dunya akan ngenam kia, awak kia nak pergi regang. Alright, yang ketiga poin ini. Tetapi Yesus bukanlah satu-satunya yang diserahkan kepada kematian. Kita juga harus memikul salib kita. Amin. Bukan Jesus saja direkam, kita juga patut direkam. Haleluya. Nanti kita ingat maya Jesus direkam orang yang ngesan gana. Jadi ujung dia selalu terpangkap ba batu ni. Nya alai sida Roma lalu ngambil orang siku Simeon minta tulung iya ngangkat ke iya. Tapi iya nya ngangkat rega ngan nulung Jesus. Dini iya ngesan nemu kitai? Ba ujung nya enda berat. Iya ke berat sapa ngesan? Pun iya, iya nya Jesus. Baka nya kitai menyadi. Bisi orang madah ke kita, aku harap aku enda. Aku enda kala nyebut ati kita nyadi orang Kristian. Ya haleluya nadai kitai semua. Semua haleluya nadai pedis, nadai penusah, nadai pengirau, nadai penyakit. No. That is not Christian. Yang penting Kristian ati kita bisi penusah Allah Taala bisi enggau kita. Amen. Minta ampun aku bisi cerita aku pun. Nemu kita tiap-tiap aku datai malam tadi nurse kami au ngambi nama nya ngambi ai engkah ba pala aku ba dada aku. Laban diatu aku bisi penyakit siti iya nya aku aku empu blood eh kata my heart beat laju. Alright. So I think okay excited then my heart beat laju which is not good. Ya. Laban jantung jan, eh, jantung kita ngereja kuat. Nya aku madah ke ucup malam laban dia benung belajar. Nah tahu nya kongkong nah mana I know is nah mana what you can do. Ya. Meri ku ai. Tapi tanya wonderful when you put the cold water and then nya dadan one for a few 1 hour then my heart beat will go down. Alright, then malam tadi menantu ku hari, hari nama nya hari, hari KL madah aku, Daddy ke belajar apa pernafasan. Ya, apa exercise pernafasan. Jadi aku sakit ni deh. Thank God I'm here, man. Nadai Allah Ta'ala nanti kita jadi Christian, oh, everything okay. No, there is no such thing. I think that is false teaching. Okay? Kita sakit, kita itu sah. Yang penting Allah Ta'ala enggau kita. Amen? That is the beauty of it. Allah Ta'ala enggau kita dalam pusat kita. Allah Ta'ala bisi enggau kita. Yeah? Alright. So, anak kita ngumbai kita nak kesan rekan. Kita sama ngesan rekan Allah Ta'ala. Yeah? Okay, the next one. Iblis tidak ingin anda mati dalam daging anda. Itulah sebabnya dia masih datang kepada kita dan menangis. Turunlah dari salib dan selamatkan dirimu. Tadi seperti tadi. Tiap-tiap hari Sitan madah ke kita. Turun nuan ari regang nya anang ba regang nya. Tusah nuan. Uji enggau kami di baruh ditu berapa happy. Betul betul. Mengapa kamu mau disalib? Di bawah ini bukan mainnya senang. Apakah kita okey semua? Malaysia boleh. Apa susah? Semua boleh. Tapi di atas sergangnya nuana boleh. Tapi satu yang di atas sergang. Ingat kita di mana? If you stay in the cross, ati kita lagi bergangnya, that voice will come to you again. So, what is that voice just now? It is finished. Dia udah siap. Nah, ibu hagi kita tusah. Keselamatan kita udah siap. Udah digaga. Udah tembu. Alright? Nyameh. Utai ke kepada kita. Is there any the next one? Tetapi bagi mereka yang tetap disalib, agar segera Anda akan mendengar teriakan itu. Apa teriakan itu? Ya. Teriakan lain terdengar satu Korintus. Teriakan itu ialah selesai dalam satu Korintus eh, dalam satu tenis Tesalonika nyebut dia ketawa nih. Oh, Tesalonika ya. Dia nama ada. Sudah selesai. Kalau kamu lagi masih di atas salib itu, kamu akan dengar ya suara itu mengatakan telah selesai. Malam jadi dalam hari Good Friday itu ingat kan ya? Kita datang ukai no hati tersedih. Bekas sekadar orang kemalu teripu, ngergang teripu. That is not the message of the cross. Yeah? The message of the cross is victory. Amin. Utusan daripada salib bukannya suruh kita menangis dan kononnya kena Yesus disalibkan. Tapi message yang penting kita tahu di sini ialah kita telah menang. Setan telah kalah. Godaan tidak dapat menggoda kita. Penyakit akan hilang rohani kita. Itu yang message hari Sabtu. Eh hari apa? Hari Jumaat. Alright. So, nya meh message kita. And on Sunday, lusa, we will come to celebrate the risen of the Lord. Nanti kita mu Yesus sudah mati. Kita datang dekat celebrate apa dia nak mati, tangnya diangkat ke baru. Amin. Amin. Isi mudah kita sebutnya. Ni mana lagi? Ni penting. Good Friday kan Good Sunday. Easter Sunday. Ni penting ke kita. Nanti kita nemu kedai Little Hainam. Siapa kita kalau makan bang Little Hainam? Ini Cina Ilam. No? Lepas aku selalu makan dia, lepas aku enggak Cina Ilam. Ya. Sepiak Cina aku lah. Okay. Sepiak Cina Sharon Hakka ke kita kan? Hokkien no Hakka itu pun. Hakka. Alright. Sepiak aku Hainam. So I like to eat the kedai Cina Hainam. Yang lain sekali maya hari betul, sudah hari betul, yang ngaki aku uncle ke aku. Ni kita patut celebrate aku uncle. Hari Good Friday kan? Ianya Easter Sunday. Yang lebih lagi. Kalau nggak Friday, tidak ada Sunday. Betul kan? Ya, betul Pak. Kalau ada Friday, tidak ada Sunday. Nanti ada Friday, tidak ada Sunday. Tapi kalau kita celebrate Friday, apa yang diselebrate Juga dia kemuncak dia ada on Sunday. Amin. Nyala korang kita bisa ngomong hari Sunday, oh. Ya. Anang miss. Anang miss reti pemarah Yesus barkan ke kita. Haleluya.